朗誦節想揾 Edwin 哥哥幫手，好簡單啫，快啲填咗下面張 form， 同我哋 book 一個上堂嘅 appointment 啦，或者可以選擇我哋嘅網上自學教材喎。仲有記得 like、share 同埋 subscribe 我哋嘅 YouTube channel 啦。喺呢度同大家上一堂咬字訓練先。喲！Hello， 我哋翻嚟啦，我係哥哥。好啦，睇睇呢首詩啦。A bird came down the walk，OK？ 好啦，呢度睇睇咬字訓練先，知唔知啊？感情表達啦，聲線運用咧，遲啲第3、第4堂先教你啦，OK？ 但係呢首詩難唔難咧？睇睇啲字先。A bird 個 D 音小心啲啦。A bird，OK？Came down the walk 個 K 音又要小心啲啦，OK？By Emily Dickinson。嗱，小心啲呢個 Dickinson，OK？ 好多人讀咩 Dickinson 咁啊 ，Dickin 唔好因為記得 K-I-N 咪 in 咯，咁 OK？ 但係唔係去讀 kin 嘅 ，OK？Dickinson。Dickinson 小心啲 ，by Emily Dickinson 就係呢個啦 ，OK？ 好啦，繼續睇睇先。A bird came down the walk 個 K 音小心啲啦 ，OK？He did not，OK？個 T 音小心啲啊。He did not know I saw. He did not know I saw. 好棘口啊，呢個都小心啲啦。He did not know I saw，OK？He bit and。He bit and 個 T 音小心啲，知唔知 ？OK？ 之後黐埋少少個 N 音 ，OK？He bit and angleworm，OK？ in halves。嗱，呢個 halves 呢個字真係好難讀，因為點解呢個 V 同個 S 黐埋咗一齊咧，變咗 halves。OK？He bit an angleworm in halves and ate the fellow raw。ate 個 T 音小心啲 ，OK？ate 有個 T 音啦。fellow 呢個 OK 嘅 ，OK？raw 呢個又係小心啲啦 ，OK？ 咁啲字唔算太難嘅，係 halves 嗰個位要小心啲就得啦 ，OK？ 好啦 ，and then，OK？and then he drank a dew，OK？drank 嘅 K 音小心啲 ，drank a dew，OK？呢個 dew 你可以諗係 new，N-E-W 個 new， 但係而家換咗個 D 音俾佢 dew，OK？and then he drank a dew，OK？from a convenient grass，OK？呢個字小心啲。convenient，OK？ 個 T 音咪最後啊，唔好 convenient 咁唔好聽 ，convenient 個 V 音啊 v 聽到 ，OK？convenient grass，OK？from a convenient grass，OK？and then hopped 係啦 ，hopped，OK？ 好啦，嗱呢個字小心啲啊 ，hop 唔好 hop it 咯，好多人讀我聽到 hop it 咯 ，P-E-D pit 啊嘛，唔係㗎，佢讀 hopped。佢個 P 然後呢個E 其實佢唔要，就係 keep 翻個 D 字嘅 ，hopped，OK？and then hopped 咁就得噶啦 ，OK？and then hopped sidewise，OK？ 係啦，嗱呢個比較奇怪啲，因為我都要查一查字典，好少人用啦已經 ，OK？ 因為我哋多數用咩 sideways 係咪啊？多數用 sideways 係咪啊？但係佢哋讀 sidewise，其實個意思一樣嘅 ，OK？ 但係佢係用咗 sidewise 呢個字啦 ，OK？sidewise to the wall，OK？ 呢個好簡單啦 ，to let a beetle pass。To let 個 T 同個 A 黐埋少少 ，to let a beetle 應該好簡單啦 ，pass，OK？To let a beetle pass 呢個 OK 啦 ，OK？ 好，繼續第2段，第3段啦 ，OK？He glanced，小心啲呢個字 ，glanced 有個 D 音最後啊 ，He glanced with rapid eyes，rapid eyes， 小心呢個最後個唔好 eyes 係 eyes。佢個 S 音最後嗰度咧，其實係少少 Z 音嘅 ，OK？He glanced with rapid eyes，OK？That's OK。glance 呢個字有兩個讀法，有啲人讀 glance， 有啲人讀 glance 嘅應該係 OK？He glanced with rapid eyes，OK？That's hurried 有個 D 音小心啲 ，OK？All aboard，OK？All abroad，sorry， 哇，我都讀錯添，係 abroad 有個 R 音喺中間嗰度，唔係 board 係 broad，OK？That's hurried all abroad， 小心啲 ，OK？They looked， 嗱呢個咧 look 小心啲啦 ，OK？ 嗱佢係 KED， 但係你唔會 look at 嘅，你唔會讀 look at 嘅，佢個 K 咧因為黐咗 ED 啦，咁個 ED 會轉咗做個 T 音啊，所以變咗呢個係 looked 有個 嗰個音聽到。They looked like， 哇，好棘口呢度。They looked like 有個 KT， 即係有個 K， 因為 look like 嗰度嘛 ，OK？They looked like 係啦 ，OK？Frightened， 嗱呢個有兩個讀法，有啲人讀個 T 音出嚟 ，frightened 又得，你唔讀個 T 音都得 ，frightened 都得 ，OK？ 我呢度讀個 T 音啦 ，OK？Frightened beads，OK？They looked like frightened beads， 哇呢句好難讀啊！
好棘口啊 ！They looked like frightened beads。OK， 個 beads 嗰個 z 嗰個 s 音咧又係讀嗰個 z 音出嚟個 beads 咁樣嘅。OK，I thought 呢個 OK 啦。OK，he stirred。OK， 呢個唔係 stirred。OK， 係咁 stirred。R 啦，之後個 ed 咧唔要個 e， 就咁要個 d 就得啦。OK，stirred。OK，he stirred his velvet 兩個 v 音好難讀呢個 vel 之後 vit 係 v 音嚟㗎，記住冇 f 音velvet 唔好 velvet 唔係係 velvet head。He stirred his velvet head。OK， 嗱呢個好棘口啊！哇呢段好難讀啊，第三段啊仔女 ，OK 大家要小心啲啦，練多幾次啊呢度要 OK。He glanced with rapid eyes that hurried all abroad. They looked like frightened beads, I thought. He stirred his velvet head。OK 嗱呢個難讀，所以我就讀多一次俾你聽啦。OK 睇多幾次啊呢把要 OK 真係好難讀啊呢個，因為我都棘口啊呢度。OK 好啦，繼續睇埋落去先，第四段啦。OK，like one in danger 呢個 OK 啦。OK，cautious OK 好多人讀嘅咩 courteous 呢個唔係 courteous 呢個係 cautious 個 ti 音係讀 sh 音嘅。OK 好奇怪呢度。OK，cautious OK，like one in danger cautious。I offered him a crumb。OK 好啦，嗱呢個 B 音係唔讀噶吓 ，OK 唔好讀 crumb， 唔好讀 crumb。喺英文裏面啊 ，M 同 B 走埋一齊咧，個 B 音咧係唔讀出嚟噶，知唔知 ？OK 係 I offered 有個 D 啊，呢個 offered 知唔知 ？OK I offered him a crumb 就可以啦。OK 好嘅，你就話 and he unrolled。OK 嗱呢個唔係 unroll it， 係就咁 unrolled。有個 roll 之後加個 D 音俾佢就可以啦，個 E 字可以唔要啦。And he unrolled his feathers。OK 呢個字小心啲，好多人讀係 feathers， 唔係 feathers， 佢係 feathers。聽到我 teacher OK。And he unrolled his feathers 呢個咧啊 ，and rolled him softer home。OK 嗱呢個字咧比較奇怪啲。ROW 可以讀 roll， 可以讀row 或者 roll 咁樣 ，OK， 咁呢個係讀 roll 嘅，知唔知 ？OK，and rolled 有個 D 音喺度就 ，and rolled him softer home 呢個好簡單啦 ，OK。意思嗰方面咧比較難明啦，最後呢兩段知唔知 ？OK， 可以自己 Google 下，或者等一等我啦 ，OK， 睇第3同第4集啦，知唔知 ？OK， 第3、第4集咧，我先講多啲意思嘅俾你聽啦，知唔知 ？OK， 但係咬字就係咁樣啦，小心啲啦 ，OK。好啦，最後啦 ，then oars。呢個 oars 有咩 oars，OK，then oars divide the ocean，OK，divide 有個 D 音啦。好啦，呢個唔係 the ocean， 呢個係 the ocean， 因為 ALU 嘛 ，ocean 個 O 嘛，知唔知 ？the ocean，OK，then oars divide the ocean， 知唔知 ？divide the， 聽到個 D 音同即係個加 D 啊，即係 TH 個 D， 小心啲呢一個位啦。then oars divide the ocean，OK， 小心啲呢一句啦。To silver for a scene， to silver 個 V 音上啲，唔好 silver，係 silver 有個 V 音 ，OK。To silver for a seam，OK， 亦都會講一次啦。呢第3、第4同第5段咧個意思係真係比較難明啲嘅，知唔知 ？OK， 咁即係遲啲先話俾你聽點解啦。OK， 不過我咬字最緊要先 ，OK。To silver for a seam 呢個先啲 ，OK。Or butterflies off banks of noon，OK。Or butterflies off banks 個 KS 音小心啲。Of noon， 哇呢度又好棘口呢句 ，OK。最後啦 ，leap 呢個 OK 啦 ，OK。plashless，OK， 小心啲呢個 plashless。因為我查過呢個字啦 ，OK， 我打出嚟嗰陣時咧，我就話哇呢個字好似唔係字嚟嘅喎 ，plashless 係咪啊？因為好少人用呢個字 ，OK， 用咗做咩咧？多數我哋而家要講 splash， 但係佢就用 plash，OK， 都係字嚟嘅，不過即係呢個比較老啲嘅英文啦 ，OK， 即係舊啲嘅英文咧，我哋先用 plash，OK， 小心啲呢個啦 ，plashless， 小心啲 plashless，OK，as they swim，leap。Plashless as they swim， 就小心啲呢一個啦 ，OK。好啦，呢首詩難唔難咧？其實咬字咧都真係好棘口㗎，尤其是第3段開始啦，知唔知 ？OK， 第2、3段棘口啦。咁之後咧，意思嗰方面咧，第4同第5段咧就比較難啲去明白啦，知唔知 ？OK， 不過唔緊要嘅 ，OK， 慢慢訓練啦，就係女嚟，知唔知 ？OK， 仲有時間嘅我哋 ，OK。好啦，呢個 video 我諗要睇多3、4、5、6、7次啦，知唔知 ？OK，make sure 頭先我講嘅 points 寫低晒，或者你 make sure 圈咗某啲字你覺得好難嘅 ，OK， 自己訓練，仲再加訓練。
訓練好晒呢個咬字啦，之後咧可以再繼續睇第3同第4集咧，就係講呢個聲線感情啦，同埋面部表情啦，同埋因為我會解釋多啲呢首詩其實講緊啲咩咧咁啦。OK， 好啦，我講咗咁多先，睇多幾次啦。OK， 好，講咗咁多，係咁啦，拜拜。哇，睇到最後喎，咁即係學到嘢啦。朗誦節想得到好成績，要留意以下呢3點 ：clarity of speech、interpretation、audience awareness。你啱啱睇過咧，就係我哋網上自學教材嘅其中一課喎，仲有好多要學落去㗎，例如面部嘅表情啦，同埋聲線嘅感情喎。Evan 哥哥為大家準備咗一連串嘅朗誦 workshop， 快啲填咗下面張 form， 同我哋 book 一個 appointment 啦，或者選擇我哋嘅網上自學教材。仲有記得啊 ，like、share 同埋 subscribe 我哋嘅 YouTube channel 啦。朗誦節祝你好運！